Bueno chicos, hoy es día de pruebas, hoy toca probar la Crosspower Teleboat XBR. Bueno, el motivo de haber elegido esta caña, como veis, la puedo transportar tranquilamente estando plegada. Otra de las ventajas, si tengo cualquier enredo, en cualquier momento puedo desenredarlo sin ningún tipo de problema. Y como veis, no necesitaría meter la caña en el agua ni nada por el estilo. Así que ahora la voy a montar, la voy a preparar y vamos a ir probándola.